Hai, selamat sejahtera murid-murid semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini, kita akan masuk di dalam tajuk yang baharu, masih lagi dalam tema 3, pentingkan kebersihan dan kesehatan, unit 8, menu sehat. Tajuknya ialah kata hubung. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat menggunakan kata hubung yang betul dalam ayat. Bagi kriteria kejayaan, murid dapat melengkapkan sekurang-kurangnya 8 ayat menggunakan kata hubung yang betul. Baiklah murid-murid, mari kita mengenali apakah itu kata hubung. Kata hubung ialah kata yang digunakan untuk menggabungkan ayat. Dan mari kita lihat beberapa contoh kata hubung. Baik, contoh kata hubung yang pertama ialah dan. Dan digunakan untuk menggabungkan unsur yang setara. Mari kita lihat contoh ayat bagi kata hubung dan. Siti dan Mimi belajar di perpustakaan. Siti dan Mimi belajar di perpustakaan. Siti dan Mimi merupakan unsur yang setara. Kedua-dua objek ini ialah manusia. Jadi, kata hubung yang sesuai digunakan untuk menggabungkan Siti dan Mimi ialah kata hubung dan. Kita lihat lagi contoh yang kedua. Aiman suka makan buah betik dan apel. Aiman suka makan buah betik dan apel. Jadi buah betik dan juga buah apel merupakan unsur yang setara, yang sama. Jadi kata hubung yang sesuai untuk digunakan ialah dan. Mari kita lihat lagi contoh kata hubung yang kedua, yaitu atau. Atau. Atau digunakan untuk menunjukkan pilihan. Mari kita lihat contoh ayat bagi kata hubung atau yang pertama. Ibu selalu membakar ayam atau menggoreng ayam. Jadi maksudnya ibu akan membakar ayam ataupun menggoreng ayam. Dia akan buat salah satu. Jadi maksudnya dia sudah membuat pilihan. Jadi kalau ayat itu memerlukan kita membuat pilihan, kata hubung yang sesuai kita gunakan untuk menggabungkan ayat ialah kata hubung atau. Kita lihat lagi contoh yang kedua. Kamu suka minum susu atau kopi? Ini adalah persoalan. Jadi dia berikan pilihan. Pilihan sama ada susu ataupun kopi. Jadi kata hubung yang sesuai digunakan dalam ayat ini adalah atau. Ya, bila kita diberikan pilihan, kata hubung yang sesuai kita gunakan adalah atau. Bagi contoh kata hubung yang ketiga ialah tetapi. Tetapi. Kata hubung tetapi digunakan untuk menunjukkan sesuatu perkara yang berlawanan. Yang berlawanan. Mari kita lihat contoh ayat. Yang pertama, Siti suka makan ayam goreng, tetapi Mimi suka makan ayam kukus. Tetapi. Jadi maksudnya di sini Siti suka makan ayam goreng. Mimi suka makan ayam kukus. Jadi ayam goreng dan ayam kukus adalah masakan yang tidak sama, yang berlawanan. Jadi kata hubung yang sesuai digunakan adalah tetapi. Mari kita lihat pula contoh yang kedua. Rumah itu kecil tetapi bersih. Rumah itu kecil tetapi bersih. Jadi kecil dan bersih.
Oke, jadi maksudnya kecil itu sesuatu yang berlawanan dengan bersih. Oke, jadi kata hubung yang sesuai digunakan di sini adalah tetapi. Ya, Cikgu harap murid-murid semua dapat mengetahui mengenai kata hubung kita pada hari ini, yaitu kata hubung dan, kata hubung atau, dan kata hubung tetapi. Kita akan belajar 3 sahaja kata hubung pada kali ini. Bagi meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, sila buka buku teks Anda muka surat 49. Sila buka buku teks Anda muka surat 49. Kita akan baca beberapa ayat yang mengandungi kata hubung dan kita juga akan belajar untuk melengkapkan ayat menggunakan kata hubung yang sesuai. Mari kita lihat gambar yang pertama. Gambar yang pertama, mari kita baca bersama-sama. 1, 2, 3. Ibu Rizal gemar memasak. Masakan ibunya lazat dan berkhasiat. Sekali lagi kita baca. Ibu Rizal gemar memasak. Masakan ibunya lazat dan berkhasiat. Jadi ini merupakan Ibu Rizal. Ibu Rizal suka memasak. Jadi di dalam ayat ini kita dapat perhatikan ada satu perkataan yang diwarnakan dengan warna biru. Itu adalah kata hubung. Yaitu kata hubung dan. Dia menggabungkan perkataan lazat dan berkhasiat. Sebab ini merupakan unsur yang setara, yang sama. Sekarang mari kita lihat pula gambar yang kedua. Mari kita lihat gambar yang kedua. Mari kita baca bersama-sama ayat yang terdapat pada gambar ini. Sedia semua 1, 2, 3. Rizal suka makan lauk ikan, tetapi abangnya pula suka lauk ayam. Ibu mereka selalu menggoreng ayam atau membakar ikan. Sekali lagi kita baca. Rizal suka makan lauk ikan, tetapi abangnya pula suka lauk ayam. Ibu mereka selalu menggoreng ayam atau membakar ikan. Jadi kita dapat lihat di sini bahwa yang sedang makan ayam ini adalah Abang Rizal. Dan baju merah ini ialah Rizal. Rizal suka makan ikan, tetapi abangnya suka makan ayam. Jadi ini sesuatu yang berbeza. Jadi bila berbeza tadi berlawanan, kata hubung yang sesuai digunakan untuk menggabungkan ayat ini ialah tetapi. Tetapi. Sebab dia berlawanan. Satu ikan, satu ayam. Baik, dan yang seterusnya pula, kata hubung atau digunakan untuk menggabungkan dua ayat ini, yaitu menggoreng ayam atau membakar ikan. Jadi ibu selalunya akan pilih salah satu, ini adalah pilihan. Sama ada ibu menggoreng ayam ataupun membakar ikan. Jadi untuk sesuatu ayat yang memerlukan pilihan, kita akan menggunakan kata hubung atau. Boleh murid-murid? Oke, mari kita lihat pula gambar yang ketiga. Baik, pada gambar yang ketiga ini, mereka nampaknya seperti berada di sebuah restoran. Dan mari kita baca. Dan kalau murid-murid perhatikan, di sini ada petak kosong yang ditinggalkan. Jadi bermaksud kita
harus letakkan kata hubung yang sesuai pada petak yang kosong ini. Jadi mari kita baca bersama-sama dan kita coba mengisi tempat kosong dengan kata hubung yang sesuai. Baik, sedia semua, mari kita baca bersama-sama. Kadang-kadang Rizal sekeluarga tidak makan di rumah. Mereka makan di restoran Pak Yazid, tempat kosong, di restoran Mawar. Walaupun makanan di situ murah, tempat kosong berkhasiat. Sekali lagi kita baca. Kadang-kadang Rizal sekeluarga tidak makan di rumah. Mereka makan di restoran Pak Yazid, tempat kosong, di restoran Mawar. Walaupun makanan di situ murah, tempat kosong berkhasiat. Jadi mari kita sama-sama coba lengkapkan ayat ini dengan kata hubung yang sesuai. Jadi mereka makan di restoran Pak Yazid, kata kosong, di restoran Mawar. Bolehkah mereka makan di dua restoran yang sama pada masa yang sama? Mustahil bukan? Jadi mereka kena membuat pilihan. Jadi kata hubung yang sesuai di sini adalah atau. Sebab kata hubung atau sesuai digunakan ketika membuat pilihan. Jadi keluarga Rizal perlu memilih sama ada mereka mau makan di restoran Pak Yazid atau di restoran Mawar. Jadi sekarang mari kita lihat pula ayat yang seterusnya, apakah kata hubung yang sesuai untuk diletakkan di sini. Walaupun makanan di situ murah, jadi biasanya kalau kita katakan murah, mungkin benda itu tidak bagus. Oke? Tetapi kadang-kadang bagus. Jadi dia katakan di sini murah, berkhasiat. Jadi kedua perkataan ini, kedua ayat ini adalah berlawanan. Jadi kata hubung yang sesuai untuk diletakkan di sini adalah tetapi. Sebab kedua-dua ini adalah perkataan yang bertentangan. Biasanya mahal baru berkhasiat. Tetapi ini murah, tetapi tetap berkhasiat. Jadi kedua-dua perkataan ini adalah berlawanan. Jadi kata hubung yang sesuai kita gunakan adalah tetapi. Boleh, mari. Jadi mari kita coba baca sekali ayat yang sudah kita lengkapkan ini. Sedia 1, 2, 3. Kadang-kadang Rizal sekeluarga tidak makan di rumah. Mereka makan di restoran Pak Yazid atau di restoran Mawar. Walaupun makanan di situ murah, tetapi berkhasiat. Jadi mari kita terus lihat kepada gambar yang keempat. Nampaknya mereka sedang makan di restoran. Mari kita baca bersama-sama ayat ini. 1, 2, 3. Keluarga Rizal amat mementingkan kebersihan. Mereka memilih tempat makan yang cantik, tempat kosong, bersih. Oke, sekali lagi kita baca. Keluarga Rizal amat mementingkan kebersihan. Mereka memilih tempat makan yang cantik, tempat kosong, bersih. Mari kita lihat ayat ini. Oke, perkataan cantik dan bersih ini adalah dua unsur yang setara, dua unsur yang sama.
Jadi kata hubung yang sesuai untuk kita letakkan pada tempat kosong ini ialah kata hubung dan. Jadi sebab cantik dan bersih ini adalah dua unsur yang setara, yang sama, yang hampir sama maksudnya. Jadi cantik dan bersih. Jadi mari kita baca sekali lagi ayat yang sudah kita lengkapkan ini. 1, 2, 3. Keluarga Rizal amat mementingkan kebersihan. Mereka memilih tempat makan yang cantik dan bersih. Itu adalah ayat yang lengkap. Jadi cikgu berharap murid-murid semua dapat faham bagaimana untuk kita menggunakan kata hubung yang betul di dalam ayat. Ada 3 saja kata hubung yang akan kita gunakan, yaitu kata hubung dan, atau, dan tetapi. Dan kita gunakan untuk menggabungkan unsur yang sama, unsur yang setara, bagi atau pula untuk membuat pilihan. Manakala bagi tetapi pula adalah dua perkara yang berlawanan. Baik, sebagai aktiviti pengukuhan kita pada hari ini, sila buka buku aktiviti Anda muka surat 54 dan 55. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 54 dan 55. Kita akan buat 2 aktiviti hari ini. Baik, mari kita lihat dulu aktiviti 5 bahagian E. Kita baca arahannya. Lengkapkan ayat dengan kata hubung yang sesuai. Kita kena lengkapkan ayat dengan kata hubung yang sesuai. Di sini sudah disediakan 3 kata hubung, yaitu dan, atau, tetapi. Jadi kita akan menggunakan ketiga-tiga ini untuk melengkapkan ayat-ayat di bawah. Oke, jadi di bawah ini kita ada 5 ayat. Tapi cikgu akan bimbing kamu untuk menjawab 2 ayat saja. Manakala 3 ayat yang lain kamu coba isi sendiri dan coba kenal pasti kata hubung yang sesuai. Dan mari kita lihat dulu gambar yang pertama dan ayat yang pertama. Ganesh makan roti, tempat kosong, adiknya makan biskut. Jadi kita boleh lihat di sini mereka makan makanan yang berbeza. Satu makan roti, satu lagi makan biskut. Jadi kalau perkataan yang berlawanan, yang berbeza, apakah kata hubung yang sesuai untuk digunakan? Dan, atau tetapi. Kata hubung yang sesuai adalah tetapi, karena mereka makan benda yang berbeza. Oke, baik. Sekarang kita lihat pula ayat yang kedua. Mari kita baca ayat yang kedua. Oh maaf, mari kita baca dulu ayat yang pertama yang sudah kita lengkapkan tadi. 1, 2, 3. Ganesh makan roti, tetapi adiknya makan biskut yang berbeza. Kita gunakan kata hubung tetapi. Ayat yang kedua, mari kita sama-sama baca. Tembikai, tempat kosong, betik, kaya dengan vitamin. Di tembikai dan betik ini adalah unsur yang sama. Kedua-duanya adalah buah-buahan. Jadi kata hubung yang sesuai kita letakkan di sini ialah kata hubung dan. Dan digunakan untuk menggabungkan unsur yang setara atau unsur yang sama. Jadi mari kita baca ayat yang sudah kita lengkapkan ini. Tembikai dan betik kaya dengan vitamin. Oke, jadi untuk ayat ketiga, 4, dan 5, sila buat sendiri dan coba pikirkan mana satu kata hubung yang sesuai. Baik, kita lihat pula aktiviti bahagian B. Mari kita baca arahannya bersama-sama.
Lengkapkan perenggan dengan kata hubung yang sesuai. Jadi kita kena lengkapkan perenggan yang ada di bawah ini. Ini adalah perenggan dengan kata hubung yang sesuai. Tadi sudah diberikan 3 kata hubung dan, atau, dan tetapi di atas. Jadi kamu boleh gunakan kata hubung ini berulang-ulang tetapi diletakkan pada tempat yang sesuai. Baiklah, mari kita lihat yang pertama dahulu. Pertama, di atas sekali kita baca bersama-sama. Tempat makan yang bersih penting. Azrin, tempat kosong. Azran mengambil berat tentang hal itu. Nah, di sini kita lihat Azrin dan Azran. Kedua-dua ini adalah nama orang. Ini adalah unsur yang sama. Kalau unsur yang sama, apakah kata hubung yang sesuai kita letakkan di sini? Ya, kata hubung dan. Azrin dan Azran mengambil berat tentang hal itu. Jadi, di sini sesuai digunakan dan sebab menggabungkan dua unsur yang sama, yang setara. Oke, jadi untuk perenggan di bawah ini, Cikgu akan bimbing Anda untuk baca bersama-sama, tetapi kamu kena lengkapkan sendiri menggunakan kata hubung yang sesuai. Mari kita baca bersama-sama. Mereka berbincang sama ada hendak makan di restoran Pak Mustafa, tempat kosong di restoran Zaida. Jadi di sini ada 2 pilihan. Satu restoran Pak Mustafa, satu restoran Zaida. Jadi kalau diberikan pilihan, apakah kata hubung yang sesuai? Sila letakkan kata hubung yang sesuai di tempat kosong. Cikgu tidak akan bagi jawaban, kamu isi di tempat kosong sendiri. Baik, sudah isi? Kita pergi pula pada ayat yang kedua, yang seterusnya. Restoran Pak Mustafa kecil, tempat kosong, bersih. Nah, di sini ada perkataan yang berlawanan. Kecil, bersih. Manakah kata hubung yang sesuai untuk kita gabungkan dua perkataan yang berlawanan? Sila tulis kata hubung yang sesuai. Baik, mari kita lihat pula pada ayat yang ketiga. Restoran Zaida pula besar dan cantik. Besar dan cantik ini adalah dua perkataan, dua unsur yang setara, yang sama. Jadi apakah kata hubung yang sesuai untuk kita letakkan untuk menggabungkan dua unsur yang sama? Sila pilih jawaban di atas ini ya. Ayat yang keempat, mari kita baca. Akhirnya mereka memilih restoran Pak Mustafa. Jadi mereka pilih restoran Pak Mustafa. Ayat yang seterusnya, Azrin suka nasi ayam, tempat kosong. Azran suka nasi berlauk. Nah, di sini kita lihat dalam ayat ini, mereka suka dua benda yang berbeza. Dua benda yang berbeza. Jadi apakah kata hubung yang sesuai untuk diletakkan di tempat kosong ini bagi menyatakan sesuatu yang berbeza? Sila pilih kata hubung yang sesuai. Kita teruskan pada ayat yang seterusnya. Azrin akan memilih ayam panggang, tempat kosong, ayam kukus. Azran pula memilih lauk yang kurang berminyak. Oke, kita lihat di sini Azrin akan memilih ayam panggang, ayam kukus. Jadi di sini adalah pilihan.
pilihan. Jadi apakah kata hubung yang sesuai digunakan apabila melibatkan pilihan? Kita sudah belajar tadi. Kalau melibatkan pilihan, kata hubung yang sesuai ialah pilih dan tulis di tempat yang kosong. Boleh murid-murid? Jadi cikgu berharap murid-murid semua dapat mengisi tempat kosong, dapat melengkapkan ayat dengan kata hubung yang sesuai. Jadi kesimpulannya pada hari ini kita sudah belajar 3 kata hubung, yaitu dan, atau, dan tetapi. Kata hubung dan digunakan untuk menggabungkan 2 unsur yang setara. Kata hubung atau digunakan untuk menunjukkan pilihan. Manakala bagi kata hubung tetapi digunakan untuk menunjukkan sesuatu yang berlawanan. Cikgu harap murid-murid semua dapat memahami penggunaan kata hubung dalam pembelajaran kali ini. Sekian saja pembelajaran kita. Kita jumpa lagi di pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih.